Skangther rao nrao joto no ma kabo ou Bru TV YouTube channel no subscribe khe di, akhe abo sam ni bell icon no press khe ye on khe ri di, bodei video kaham tre mai saohmang bo panda wo subscription le free sei. Moni. Khe ache, ai bo baspo no bo marimo baspo no rija mi. Parvati koinama no martama ma rija se, ading bo bai chane chája tong ou. Are naithao naithao khe ye sijamo bai. Are, hing ja ha. Bsu, kroi be phuh wo nchi tong phuh le. Brekhe ongphi. Ei, ta kisa de. Kroi be le, khumba bu khumba, baja bu kchaoh banai khe bu kchaoh, kphoih banai khe bu kphoih, khrang banai khe bu khrang, kormo banai khe bu kormo. Bung brekhe rao ye phai ja mi nchi bu kroi kha, bo berai bu snam ja mai ya. Bo tma bu khe ja mai ya. Are khe se ong ja tong mi se. Ma se ya se tre ongphi ja, ma se ong ja ha. Are sa khe. Sarui phang wo bodei kautma rao salai ja khe jing ni. Aichu ai dabi ong tong khe bini abo purbe ni je abo bsai tong phuh dei khe. Kchaoh bamo bu kchaoh, khrang bamo bu khrang, kphoih bamo bu kphoih, kormo banai bu kormo. Are khe abo khumba thaoba bung brai khe rao sa phai ha na khe. Abo lemcha khe paimo ba. Khe pri, pre tini ba tma ong ja ha. Purbe phuh wo nchi tong dei song phi sim le. Are khe abo broi mang tong khe ai khe. Abo mai mi songnai rao tma khe nai rao le mai nang ya, ar ta nai se tina ja ha. Khe abo khumba wo soi ha. Lemcha khe. Narwai phai ja wo, narwai ba panda pho khani ang no pho rija di. Bo malyok man thing yo narwai phai jamo. Are hing le, khuspai le sa ya, abo khumo khe soi hih ja ha. Ache, bo, abo Parvati no ri douh. Are hing ya khe ba khumba berta, jang khe bu khum, jang khe bu Parvati rta ja ha. Akhe thir. Soti bai ya na khe. Are khe ye Sarpoti se rta ri te, o bo no kha no. Khe Sarpoti se mari ou. Abo ong khe, mairung rao hoih ha, tini mairung mai kha, tini chehnai nuhnai abo muimung thaimung pa hoih ha bo broi pho. Narwai phai ou phi ja khe ba. Khe hoih ja ha. Mairang bai khe ye mai kmoi mui kmoi no hoih kha ha. Mairung hoih yo, bodei ong khe no aro o tong ha. Tong khe mairang buskang wo soi ha a. Abo lemcha ha. Nung no nai phai ou. Ang no boidei si jan se. Nung no nai ni mkhong the pho nai ni phai jam se. Are phai di taoh sari yo. Abo khe kau pherao ye. Abo matang wo abo burchouhma ni mairang buskang hoihphi ha le. Khe hoih khe, khe abo lemcha a thanng ha. Are hing pho samai ya, siyari ong sih sih nai thanngmai ya. Bini bilai ong thanngphi ha mai ya. Sing ye ongphi nai ha mai ya. Abo broima se kchai ri saophi maimo. Khe bilai ong bu mai ya, khe sing ye ong bu maiphi ya khe, siyari ong ye sih sih naiphi ya, arpho mai ya. Ma bo ba brouh bamo ya tang ya. Lemcha ha ba, ma podre sodre mai tongmo. Mai ya. Khe gingsam de, ei kheno ma tong ha, tre le hoihphi gra ya. Sanai sathang are khe ya, bo bulai sari ja tong ou. Sanai sathang are klái ha. Khe achoi, abo nang nouh narwai ha le thanng de thanng ja tong tong ha. Abo Parvati sungphi ja ha na, akhe tre lekha pora bai bisoi bo sini ja ya ba. Khubai ma saphi khe, tong ja kho de. Bung no aini khumba khumba, thaoba thaoba. Kwkhrang banai bu kwkhrang, kchaoh banai bu kchaoh, kphoih banai bu kphoih, bodei khe no cholai lai ya tong ou. Akhe abo malyok mare khe sabi ja ou. Abo chla ni khomota de ka hing nai na khe abo broima ba. Asuh ha ya boidei sini ba. Hing khe soiphi ja ha. Abo mairang wo mai mui hoihphi ja no abo broima. Khe bo de, ma khe hoihlai dei, hoihlai dei, hoihlai dei khe. Khe bro ni brouh phai ha tang ha. Are hing si ya na ro, chini para wo brouh ta phai ou. Are khe hing ya ja ha le bono. Tong di, tong di nuh. Abo rao ong tong khe ba. Khe abo Parvati no naisa tongnai pho kekla rao tong ou. Khe bodei khonglai ja khe, ma ongphi ja ni. Bo le aini ar khe jati gusti ja se, ar khe saphi ja ye maliokma sabol sabol tingja mi, tingja mi, tingja mi. Khe abo brao ni deso khe abo rokha no mai mui rjaha, mui mui rjaha ri ya nai. Are khe bo no toingmai ya. Abo raigasa se phaiphai ye brao no brouhma ha. Mai mui rjaha, mui mui rjaha khe abo raja se ri chárima tong ou. Khe abo nang thing yo, maliokma thing yo phaimo se abo no se kha ye, bera ye mai mui rjaha, mui mui rjaha khe ye, tuinang thai yo, tuinang ri ye, abo no se kha toingmo sa bisi yo. Baire ba. Are hing ye sa yag ja khe, khe maliokma khe aini nouh, aini ja se are saja phung. Are pho nini pho, uya pho nuh ya tang ya ma ri nai. Maliokma pho maha pho saruh mai ya ha. Saruh ja ya ha. Khe bo no se kha tuinang ri nai khe, bikhe khang phi se nai khe. Uana ja ha na khe. Khe adi, ano kau se sa nai se, bari khe ye uana ja ha le. Are hing ye mkhang kchoma, ang to ha ya chi sa di tma so bipod ong tong ha. Mai mui rjaha, mui mui rjaha. Sapai ye brouh keha ri ya nai. Khe tuinang de ache brouh ang se hing nai, tre mungha khe nai pho nang ya. Abo khe tuinang, boro se tuinang nai khe ba abo brouh mai chári phaimo tuingthai zaga wo. Tuinang no bung pho bahcha ye, tongsa wa na khe. Rebi na khe abo brouh cháphlaimo ba. Khe, abo bjang go ma no ringsa ja ha. Amo, apa, abo bkrong kangnoi bubra ja khe, souhphai ha na khe. Chem. Souhphai ha, bo mai mui rjaha, mui rjaha chápai abo brouh keha no chári nai ba. Abo no khe abo ar hima no saphai khe, souhphai khe abo mai mui rjaha, mui mui rjaha bu. Abo bjang go ma song chá ye. Abo raigaso no khe bu bung chákha ha. Bjang go ma, tuinang thanng ha. Bjang go ma no ri hing la mi. Bjang go ma no ri hing na khe tei bo abo soito kha le, ale mpha song khle. Amo apa phaigra di, ane bipod wo tui di tor ha le hing ye. Bkrang kangnoi bubra khe souh souhphai ha. Montro song ha. Abar khe souhphailai khe abo tuinang pai mai mui rjaha, mui mui rjaha, tuinang ye brouh keha hing yagmo. Raigaso ma no se tuinang khaoh se. Abo bjang go ma se tuinang pai bri khe ba khe ha tang ha. Tuinang pai thanng ha, kroi kha. Khe bini tongphai phi ja na khe. Khe bri khe ong bi ja la dei yo, oi, bo mton si sao ja. Ano thoi ya hing chung jamo le. Ar je chá dei achoi, youhlai phi ha. Bodei rao ba achoi ano. Je chá dei buji ong phi khe. Buji nonglai phi ou. Bodei kau saja no. Tonglai phai ha. Hing khe taoh sa dei bilai ong kho, phi ya ong nang thanng ha bung pho. Tre dei yo khe hoihphi ha. Phi ya ong ye ong tongphi mi. Are, khe nai mi abo broima no nai mi, nai mi are pho samai ya, phi ya pento hamai ya khe ha. Asa, hing khe khe yag mi se. Jang jang kla rao sisao tong ha ba. Hing khe, bere waiha, hoihlai phi ja nang kha, abo khom bo se ye. Ang le nouhba nouh se pherao thanng ja nai ha. Bilai phung phi ha, siyoi phung phi ha, siyaroi phung phi ha, piya phung phi ha, arpho nung gothe ya hing khe ba tma pho jurba bi le nung no le lamai ya le, o broima. Nung sa ha na khe arpha ya da khe ta nung kono nai. Khe nung phai di hing khe se ang ba thanng phi mai nai. Hing khe abo khe salai dei, salai dei khe abo khe Parvati ni dasi rao sakhouhlai dei, sakhouhlai dei onglai thanng ha. Mpha raja ni thing kauklai ha le. Khe keha brouh se bodei bodei khe ong tong mi ya khe salai salai ong tong khe. Bodei ar khe se ongphi tong ou. Are khna khe mpha ni thing kau khnai ha. Ang se Parvati bai kainai khe mai mui rja, mui mui rja chálai ye. Abo chápai mai khe se kainai re khe kai ya. Abo brouh búthaih pai khe yakmo se bung no chung ar se tre se hing phi khe bsa khoma ta nai ra nai. Khe song khe taoh sa dei jeng ar khe pah toing pai ye bo broima, bo tla no kha ye chári ya nai se. Khe taoh sa dei abo ma so no re hing khe pai phnang kha abo ne. Khe are ong khe, brao bodei khe ye ong tongja khe, kai ya le naima thi rong ha. Hing khe ba se kailai phi ye, jai khe phi ni se, ong abo tla, Tma ong phai phi tong. Akhe montri bsala se la nai, raja montri se mchonglai himba. Aro se hayouh pho mchong, sayouh pho mchonglai himba. Abo bai khe ye bulai nai. Bulai ye pai khe se mai nai, are khe mai ya. Aro ni bir bir kraoh kraoh khe, bi pho para ktroma nong ha khe. Deso ktroma kha sa tong se. Abo bai donglai nang ja ha. Ar khe sroh khe donglai dei, donglai dei, salai dei, salai dei bai se bo siyai thanng ha. Hing khe abo mpha mkhu khohsai kroi ha, bo bsa kroi ha le mungha chinta ri pho samai ya. Abo no bo sa khe tang le mobile bai salai mai no je kau ar bung ya khe. Abo sat sumundru choi do phu bo no bai bu phai mai ya khe. Jemon sarpoti, jongil kthungri se je pho rtuh jami, rtuh jami mai ya. Bodei khe se ajang mpha bu uanamo bai saohkhlaimo bai ong tong ha. Khe jing lale naima thir khe ongphi tongmo se abo kraoh kraoh bai donglai nai mi, donglai nai mi bung no pai ya. Lemcha ha khe. Khe donglai nai bu pai ya, saihlai nai bu pai ya, chálai thing bu pai ya, ar khe se ongphi tong ha na. Asuh ni bir khe ba. Hing khe kaisi ya no. Mma mpha pah nuhpai ha. Khe bo kraoh bai bulai bu nuhphi ha, khe bo mai gbang sung bu chápai mai ha khe. Khe boro ni raigasa rao bu kroi kha khe. Are khe abo no se khadna ri ma tong mi. Bo si waiha brouh no. Bo si keha. Khe ma saktha tonglai ja no pho ma ri nai se. Khrouhnoi chouh pho bihih nung pho bsai nung pho ri ya nai se. Khadna tui yagmo no ar khe se. Abo raigasa sa tui ma bung no se ma chári mi. Are khe bo somati chákhlouhpai nai. Búthaih bu thoi ya khe raja no mthoi mai ya khe koi mas khe sni. Kha choh ting bu mai ya khe brekhe khe nang ha khe ba no ri ma ting ha le. Khe bodei bodei ong tongnaima rao no bu mthoi pai ha. Jai khe pai ha khe bsih bai Parboti bai kai le naima ong ha. Sa sa sni ho sni grung ri no kai ha. Kailai no aro no jung ni are hing samai ya ong ha. Khe hayouh phehnaima ong salai ha le. Khe hayouh tuina naima se brekhe se tuina nai ong ha, are hing pho si ya. Bo sat sumundru no beh nai. Chui do bu bo no hiao suh nai se. Khe ro wo tong di hing bu tong ya. Ang pho deso pherao nang ou. Raja bsa khe raja, tauyong bsa khe tauyong, bsa bsa khe bsa. Khe bo tla hing naima le hayouh se tuinang nai ba. Taoh ong dei khe ka thanng ou. Aboro tha ma sa soiphi ou. Taoh ong khe tla rao se hayouh thanng ou. Aphuh le broi rao se hayouh ma thanng ou. Khe bodei ong tong khe brekhe thanng nai ong ha, brekhe ong ha. Rsaong Sorbangi bai abo Parboti ni mma mpha, aro se Usom hingmo mayung korai pah. Rsaong Sorbangi bai khe kha ye hoih ha. Tini kaimailai chungmailai bini bsa no kha ya pah, olongkar pho roi ha. Khe rungthaohpai ba, rungthaohpai ba je pho, are khe tuina nma pho si ya, are khe khe nma pho si ya. Hing khe lemsa ha choung ha bini le mma tong ba, mpha tong ba. Khe amung song apa song tong ja ou. Bo asa no hoih ja khe. Jane tuinang ya pho kau kroi, tuinang pho kau kroi. Aini bsa no kha ya hoih mi ma che dong nai ha. Manoi ya ong nai ha hing de choung ja ha. Mma kha ya, mpha kha ya hoih ha. Khe abo bjang koma no ri haing sa ha na khe bung ba. Thi rung ja khe. Khe mma bai mpha no rebi ha na khe. Gonta noi pho nang ya. Asuh khe mkrang bai bimo rao ba. Chao. O rebi jam ye khrouhnoi. Rebi nai ba je pho are samai ya. Abo brao khrouhnoi se are paidroih brao khrouhnoi, abo bsa rao khrouhnoi. Abo tre mayung korai hoih yagphimo de, ju phi nai songlai ha. Asuh khe jing ni tuinang ja ha. Jem, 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 jem no ma bi ha. Sat sumundru do ta khe bo sumundru ktor ktor ma thai sni bai ye. Thanngphi nai bubon khe bu. Bo asuh no bi behnai rao bai mang de. Kheno khe ma bilai nai na. Noi thao ha. Khe bilai nang tong khe thanng ha. Khe mpha song thi no souh ha. Khukhohsai kroi ha raja ktor ha thi no souhlai ba. Je pho mungha bipodo hing pho samai ya onglai ha na. Brekhe bipodo ongphi tong. Abo bini loge se brao pho kraoh kraoh bir bir se ongphi yo, brao pho khe ruhphreh ye je burdi tongmo dei brao pho raja bsa, gubra bsa ba. buji khe onglai tong khe, aboro wo thannglaimo no andra pho thanngphi ba khe, hayouh tuinai pho thanngphimo ba. Aboro se disturb khe ye chomokar. Agare ma keha. Khe abo khukhohsai kroiha se, bung bo asuh klái ye khloing ye, bo toboisa khe tongnaiha no se, brekhe khe ha nouh paka dolam bu kroi kha, tma bu kroi kha khe abo mpha se khaih ye se thanng ha. Khukhohsai kroiha se abo no ruhphreh se. Khe souhphai nai ba mungha lanchi tho khe nuhphai ha. Bini abo paka bu bung bukhruh nangmo ba. Bini tongthai cháthai. Khe mpha pho no bukhruh pai nangmo ba. Ar khe obosta ong tongja ha. Khe abo mma keha chukru kri tong ba, mma khe rani pho tui bsai ni se khomata, bihih ba suh khomata khe mai ya. Khe mpha bu khaih ye se thanng ha. Bodei khe ye brao bipod onglai jamo no. Khe abo Parboti koinama. Kah khe bu rangzag mnoi khe ruhphai khe ye ongnaima no. Toingjan se brao khaukchuima onglai ja ha. Deso ba deso se pherao nai, raijo ba raijo se pherao nai, je achouh ye Parboti kahmo bai khe Sarpoti muhtui bai ong tong ha. Hing khe abo biangoma khe hing ha. Abo khe bini le mpha pho bang knoi se kaha ba. Biangoma khe no reingphi ja ye, brekhe ong le nai ha. Brekhe souh le nai ha, bung se bichar biangoma se. Are ong khe mar tuh ha, abo khukhohsai kroiha no. Ang ma ktu nung ra nai se. Nung ang nung khe nung bung nai nai. Kau kroi. Khe, bodei khe ye mpha bu, mkhu bu khohsai kroi, bohouh bu bsa kroi ha bu. Khaih thanng ha. Bsa keha maimo no, ro wo tong si ya, ro wo thanng si ya. Tma khe sna ang, aini bo purthimbi yo phai song ha, Isor bai ang no bsa ri ya song ja nai ha. Jepho ang thoi si ya no. Bodei khe ye bung thanngmo zaga, purbe phuh wo thanngmo, salthang skang ye thanngmo. Abo zaga wo thanngphi ja ha. Khe malai phi ye aboro tongmo, bung top khe tongmo, bung go khe mi aro pho bung no le sabri ya ha le. Kroi kha, bro mai sni. Khe abo no ma rtuh mi mpha no rtuh ye thanngmo se biangoma so rtuh pho khe. Abo mmang bukcha no mai bi phai ja ha. Ar khe se, thoi mai pai phi ya na. Sabri ya la khe nung no. Wai phi ui being toboisa top khe tong rao le. Wai no nung no bari pai phi ha. Hing khe bo Parboti koinama bai brao tang chálai no, brao le no, mpha bu kroi kha khe ba, abo Parboti koinama song thing se pherao ye ma phailai phi ha. Abo biangoma no ma toing phai phi na khe mma mma no. Mma mma toing phuh se brao le aro se, mani singrao mani kaukrung, bung se deso tui ye raijo tui ye abo Parboti koinama ni mpha le, deso tui ya song thanng ha. Bung se ham tang chá ye, abo bini bihih khrouhbroi rao pho naisao are no rudu chuchu ong tongnai rao. Brao no le bera pai khui ja khe koto karuhlai ja ou, koto tma onglai ja ou, are ong pho bera no khui ha. Bini mma palaomo no ongphi ha, abo khukhohsai bohouh bsa kroima no no tuinang no. Brao aphuh le tuinang. Aro Parboti song thing yo se thannglai se brao le. Deso yak tei raijo yak bau se chálai nunglai khe proja no. Santi bari no kaham khe no tong tang chánang pho. Pai ha khe na? Pai ha.